when we go through these investment cycles, there are moments we overshoot. I expect AI to be the same. Dans un entretien accordé à la BBC, Sundar Pichai, le patron de Google, met en garde contre l'éclatement d'une bulle de l'intelligence artificielle. On vous explique. Sa parole est rare, elle est aussi très écoutée. Le 18 novembre, le patron de Google a exprimé des réserves quant à la bulle actuelle autour de l'IA. The excitement is very rational. It's also true when we go through these investment cycles, there are moments we overshoot, right, collectively as an industry. We can look back at the internet right now. There was clearly a lot of excess investment, but none of us would question whether the internet was profound or did it drive a lot of impact. It's fundamentally changed how we work digitally as a society. I expect AI to be the same. Pour le patron de Google, cette phase serait même inévitable. So I think it's both rational and there are elements of irrationality through a moment like this. No company is going to be immune, including us. If you overinvest, we'll have to work through that phase. Si la bulle risque d'exploser, c'est que les montants investis par les entreprises tech sont gigantesques depuis quelques années. Maybe 4 years ago, Google was spending less than $30 billion per year. This year, that number is going to be over $90 billion. And if you collectively add what all the companies are doing, we have well over $1 trillion of investment going in building the infrastructure for this moment. Dans les années 90, on avait vu ce même type de comportement autour des valeurs liées à l'informatique et aux télécommunications. Les valeurs boursières des entreprises du secteur augmentaient sans lien avec leur chiffre d'affaires réel ou leurs bénéfices. La bulle Internet a fini par éclater au printemps 2000, prenant la forme d'un krach s'étendant à l'ensemble des bourses et provoquant ensuite une récession économique. Lors de cette interview, le patron de Google a également lancé une mise en garde contre les besoins énergétiques immenses de l'IA, qui représenterait 1,5% de la consommation mondiale d'électricité l'an dernier, selon l'Agence internationale de l'énergie.